Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini guys, akhirnya sarang burung yang selama ini saya tungguin sampai netes. Wah, malah terbengkalai. Udah beberapa hari sebelum lebaran nggak saya tengok, ternyata induk kabur sampai sekarang nggak dilanjutin untuk mengerami telurnya. Aduh, saya kira mau ngelanjutin ini namanya mengerami sampai menetas. Aduh, ternyata gagal guys, si induk kabur. Merasa terganggu, mungkin terlalu sering ditengok. Ini guys, salahnya guys. Tuh, ya guys, udah hampir 1 minggu guys nggak saya live, kembali lagi sih induk. Ternyata nggak melanjutkan mengerami telurnya guys, si induknya. Mungkin si induk merasa terganggu. Udah semingguan tungguin tak cek. Aduh, saya kira udah menetas. Pantesan terakhir saya ngecek tuh siang-siang tuh nggak ada induknya. Terus saya pegang telurnya, itu kok dingin. Kalau memang lagi masih diramin atau pas induknya lagi keluar, pasti kan terasa hangat kan, terasa dingin. Kok ternyata memang bener udah nggak diterusin lagi nih sarangnya sama telurnya. Tuh. Jadi nggak jadi dapat anakan lagi nih guys. Saya kira mau menetas, ternyata gagal guys. Oke guys, sekian dulu dari saya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan dukung channel ini. Mudah-mudahan channel ini bisa berkembang dengan baik, bisa menghibur, dan mudah-mudahan bisa berguna. Mohon maaf ya guys. Dan ini saya lupa ini guys. Oke guys, sekian dulu ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ketemu lagi di video berikutnya guys.